Din yaa naa, tihi ni mɔri lana, su zaa lana, nyɔɣu yɛli n ni deei bɔbiri, siɣiri ni tɔbu. Naa, n yaa gbani ya n suhira ka ŋmɛri nupuɣu nayili zuɣu ni tarim ku bɔhi. Din yaa naa, yɛla maa di bi piira. N zaŋla puhiri suŋ din bi yoli m-puhiri bidɔɣiriba zaaha naŋgban yini, ka suhiri adua n-zaŋdi tiri bidɔɣiriba zaaha naŋgban yini. Tɛha suma n-nyɛ li, nyin paɣa bee doo, ni a mali bia, ka tɛhiri tɛha suma ni bia maa sa yiɣisina n-nyɛ dɔkta, n-nyɛ nɛs, n-nyɛ lɔya bee minista bee tiŋgbani zuɣulana, ka o ti bi bahindi bahi suma, ka o ti yɛn kpalim kaman ni zaya shɛm ŋɔ. Dunianim zaŋla laɣ yubo ka yɛn ni kam ka o yɛn niŋ nya laɣiri ni o niŋ. N daa mali lala saha ni n ni niŋ kam n-nya laɣifu bee yɛli ni tuma ŋɔ bi viɛla kaman di yɛn nyɛ ka di yɛn ti ma liɣiri, di bi muɣisiri ma ni doli li nti nya liɣiri maa. Bee yɛli ni tuma ŋɔ be kaman n lihiri ka di ni ti ma liɣiri, di bi nya ma ni doli li nti nya liɣiri maa. Di dirila nyɛviya, di kurila daadamanima, di bahirila niriba yoli shee n-doli li nti nya liɣiri maa. Ninsal hankali, a daalaafee, dini n-nyɛ buni. Ti di piri n laɣi yubo zuɣu ka di nyɛla kam ka n yɛn niŋ nya liɣiri ni niŋ, kam ka n yɛn niŋ ka bɛ yɛn ni mani m-bala ni niŋ, dama m bɔri ni n yina ka bɛ yɛn ni zaɣila m-bala, ka bɛ yɛn ni mani n-nyɛ li, ka bɛ yɛn ni n kpee kani, ka n duuri loori suma, ka bɛ yɛn ni n ni mali loori shɛli ŋɔ so kali ya ŋɔ. Ka bɛ nya n yili ka yɛn ni n yili ŋɔ ni di kpee kani, n tɛha ni daa nyɛ shɛli m-bala. Zuŋɔ laɣiri maa beni, loorinima maa beni, mani n-zaya la. Bahindi suŋ dini ka m bahindi niriba Naawuni nara, niriba Naawuni ni bɔha zualin shɛŋa ni di ka di nyɛla liɣiri zuɣu m bi zɔri daadamanim nambɔɣu suŋɔ mani n-zaya la liɣiri maa bukaata nyɛ dini. A yi nya ŋɔnim zaaha zaŋ zali ka ka a daalaafee ni, di ka aliheri zaŋ ti ti. Lala laɣigibo maa ka ti lihi ka kana ʒaamani ŋɔ ka so bi lan zɔr o kpee nambɔɣu. So mi bi lan zɔr o kpee bia nambɔɣu. Ŋun ni ku yɛn niŋ shɛm, di yɛn kula bihi, di yɛn bahila bihi yoli, di yɛn kpɛhila bihi yɔɣu, di bi nya o. A kpe yi shiri di wahala n-gali gom o mini o yidana, ka Naawuni ti larigi ba bia, ka bɛ nia nyɛla bɛ lihi bia maa ka o chaŋ shikuru n-sa nyɛ tiŋgbani zuɣulana, n-sa nyɛ lɔya, n-sa nyɛ dɔkta, n-sa nyɛ minista ka gɔɣira shɛba ti ni ku mi. Ka nyin laɣ yubo maa ti chɛ ka bɛ tɛha maa ka di bahi yoli. Ka bia maa kpalim chana o bi mi o maŋ yɛla. Ka ba ni ma maa ʒiya n-kuhiri yuŋ ni wuntaŋ ni, ka di nyɛla nyini ŋɔ achuuta m-bala. Tuuni kam daadam ni tum ka di nyɛ zaɣ biɛɣu, ka tabili so ka di nyɛla bahi yoli n-yɛn nyɛ di lan dini di tɛhiri naan tiligi. Yi ni niŋdi ka sɔɣiri maa yi ti kɔhinim maa dunianima bɛ yi bi mi ya bee bɛ yi bi baŋ ya, yi ku tooi zo ka chɛ Naawuni, yi ku tooi sɔɣi Naawuni. Naawuni lihiri ya ka mi ya, ka mi o ni yɛn gbaai ya dahin shɛli. Di mali nambɔɣu pam, ka daɣila yi ban kɔhiri tima maa, yi ni saɣi ka yi bihi nyu li. Yi ni saɣi ka yi bihi nyu li, yi taɣirila yi bihi ka nɔhi la, ka chɛ ka shɛb bihi ka bɛ bahi yoli n-chana. Amaana ka yi di maa, zualinsi ka yi di maa, di ku chaŋ yoli din gbaai yi zaɣ yino kam. Yi zaɣ yino kam ni lamdi biɛrim, di yi ka dɛdɛ, yi zaɣ yino kam ni lamdi biɛrim ka naan yi dunia. A yi tum din viɛla a bihi bini, a mi yi lan tumla din be a bihi bini. Tuun shɛli kam a ni tumda di yi nyɛ zaɣ viɛlli, di sa n-yo a bihi, di mi yi lan nyɛla zaɣ biɛɣu, di yɛn yola a bihi ka a na be a nyɛvili ni. Tɔ di yi ti paai a bihi bee a yaansi nyin di fabili. Di fabili, dama nyin teemi ni nyini n-daa boli zali ba. A ni boli zali ba maa di yi ti yɔri ba, nyin di nyahi a nintam. Nyin yɛli ma, Oo, m bo, ashee ni daa tum tuun shɛli la, dini m-paai na ŋɔ, dini n-yɔri m bihi ŋɔ. M ma so m-be a baabu daa ni, ka o yɛla mali nambɔɣu pam. O kɔhirila sala. Shɛba yɛn ʒi sala maa na nti lo li n-ʒil o, ka o zaŋ kpe daa maa ni nti kɔhi, ka nya biɛla n-kuli ti duɣi ka o mini o iyaali di. Ka o bidibbil so o ni di mali niiya ni bia maa yiɣisina nti nyɛh o nintam, ka bia maa chaŋ ti kpe tiba maa nuu ni, ka di nyɛla bɛ zaŋ sala maa na ti ti o ma samli ka o kɔhi. Bia maa yɛn zumi kpuɣi sala liɣiri maa n-chaŋ ti da tima maa nyu. O tɛha suma maa zaa di bahi yoli. O ni di mali niya shɛli n-zaŋ chaŋ bia maa polo maa di bahi yoli. Zuŋɔ bia maa bi yihi o, bia maa luhi o mi pahi. Zuŋɔ salikɔhinim dol o mi bi liɣiri. Ya ka o yɛn nya liɣiri yo? Di gaŋ maa mi n-nyɛ o bia. Ŋun mi m-biri n-chani maa, ŋuni n-sa yɛn yihi o? Dunianima, ti di zaŋ ya laɣ yubu ka dini n-nyɛ ti ni lihiri binshɛɣu. Ti di zaŋ ya liɣiri leei Naawuni n-jɛmda. Biɛɣuni ti sa n-kuhi pam, ti sa n-kuhi pam. Di pa shɛli a ni chɛ ka so bia vali tim maa ka bahi yoli maa, ŋun yi kuhi ka fabili, Naawuni ni wum o fabila. O yi niŋ zuɣusuŋ ka n Duuma naan fa bia maa ti o, amaa nyin dini yi sa kuhi bee nyin yi sa kuhi a dini zuɣu, Naawuni ku nyahi a nintam, dama a boli mi. Ti zomiya Naawuni ka zo tab nambɔɣu, ka chɛ tuun shɛŋa ti ni tumdi maa. Ti ban yɛli ni bɛ di boli ti yuya ka sɔɣiri la, ti ban yɛli ni bɛ di baŋ ti ka yiri taɣiri tinsi la, yi zaa Naawuni mini ya, yi dabisili kanna. Di yi ti paaya, yi ni di zɔri ya sɔɣi. Yi ku ʒini ya nyam deei yi yi sanyoo, dama tuun shɛli n-kani ka daadam yɛn tum li, ka di ku yo a samli. Bilichinnima, asanzanima, dunia zaa, dama ka Dagbaŋ ŋɔ kɔŋko ka lala tima maa tum bihi barina. Di yɛmmi gili luɣili kam zaaha. Bilichinsi pala a yɛ binŋmaa bee a yɛ kparigu n-yina ti gamda, ka luŋ salim ma ka a diri liɣiri, ka luŋ boli a yaannim yuli ka a nɔri ka gamda. Wuhimi bilichinsi n-zabi a tiŋgbani zuɣu. Wuhimi bilichinsi n-zabi a iyaali zuɣu. Saa zuɣu jambɔŋ, sokam kumdimi, sokam tabirila o zuɣu ni. Di ti ŋme nyɔɣu. Di ti ŋme nyɔɣu, di zuɣu yimna ti zabi n-fa niriba dini, ka di zaŋ tiligi a dini. N suhirila Dagbaŋ yuyanima, kpamba ban be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni bee dunia zaaha. N suhirila Dagbaŋnima, bilichinnima, asanzanima. Ti malila MP-nima, ti malila DC-nima, ti malila lɔɔyanima, ti malila baŋdiba, hali tiŋgbani zuɣulana. Yɛlli ŋɔ tabili o mi, Daadamanim n-yirina ti piiri tiŋgbani zuɣulana ka o diri nam. Ka yɛla yi ti kana ka di nyɛla di bahirila daadamanim yoli, di bahirila bipala yoli, ka bɛ kpaŋkpa gatoosinima ka di nyɛla bɛ malila ban nyuri li nyɛndi taba, ka a bi yɛri shɛli di puuni. Ka di a piibupiibu yi ti kana, a ni lan nya ban yɛn piig a ka a di gomnanti ni. Di zuɣu yɛlli ŋɔ tabilila sokam, yɛlli ŋɔ nyɔɣila sokam. N din yaa naa, tihi ni mɔri lana, su zaa lana, nyɔɣu yɛli n ni deei bɔbiri, siɣiri ni tɔbu. Naa, yaa gbini ya n suhira ka ŋmɛri nupuɣu nayili zuɣu ni tarim ku bɔhi. N din yaa naa, yɛla maa di bi piira, zaŋmi ya yi yee ka tahi maa kɔŋko n-nyɛ ban ni tooi tuhi. Ti zaaha nyɛla ban ni tooi yina nti tuhi. NGO nim beni mi n-dan yaa naa chɛ ka bɛ yina nti sɔŋ ka yɛla maa ka ti nya di kpaashee. Hali di bi tuhi nyaŋ amaa ka di baligi dama di na ku chɛrila yɔɣu. Bidɔɣiriba kuhira niriba ban lihi viidiyo shɛli ni niŋ din garila ka kooli ma n-kuhiri nintam din paai bɛ bihi. Wundaba sɔŋ ya, asanzanima sɔŋ ya, bilichinnima sɔŋ ya. Baŋmiya ni yɛla maa di kpɛri yɔɣu. Yi saa zuɣu jambɔŋ sokam tabirila o zuɣu ni. A yɛli ni ka nyin bia bee a yɛli ni ka nyini bee ka a yiŋ nira. Buɣim yi bi di tiŋa, sakɔriba puhiri tab ni ti zuɣu suŋ. Baŋya yi man ka yi lahi ka shɛyi ka wundaba diri daanfaani. Naawuni tiri bidɔɣiri kam nasara. Naawuni gum bidɔɣiri kam bia ti o. Bidɔɣiri kam ŋun bia birigi n Duuma Naawuni malim o zali dede. Ban mi na bi birigi yaa n Duuma la Naawuni o taɣim ba ti ti ka bɛ bi kpe yɔɣu. N yuli m-booni Sharifatu Isa. A ni tooi boli ma bihi piriba. Maa ya yi maŋ ka yi like ka shɛhi ka sokam di di daanfaani. M puhiri ka chɛbisira.